My YouTube channel Peanut Butter. Hai Peters, ketemu lagi kita. Oke, jadi hari ini aku bakalan nge-review rumah barunya Pak Darel dan keluarga. Ya, jadi ceritanya mereka bakalan pindah rumah ke rumah yang lebih bagus. Welcome back to my YouTube channel Peanut Butter. Hai Peters, ketemu lagi kita. Oke, jadi hari ini aku bakalan nge-review rumah barunya Pak Darel dan keluarga. Ya, jadi ceritanya mereka bakalan pindah rumah ke rumah yang lebih bagus. Oke. Channel, yay! So guys, di video kali ini aku bakalan nge-room tour my bedroom versi Sakura School Simulator. So guys, di video kali ini aku bakalan nge-room tour my bedroom versi Sakura School Simulator. Jadi video kali ini sesuai judul, aku bakal mengunjungi bangunan-bangunan buatan para Salfriends ya teman-teman. So, jadi sebelumnya aku mau minta maaf banget buat jadi video kali ini sesuai judul, aku bakal mengunjungi bangunan-bangunan buatan para Salfriends ya teman-teman. So, jadi sebelumnya aku mau minta maaf banget buat Tutorialnya aja ya. Oke guys, kita masuk ke request pertama ya. Oke, ini ada request dari Alice Official. Kak, tutorial gimana cara kita ngambil buah apel sambil manja dan bawa kayu kayak Kak Milk Tea. Oke, langsung aja yuk kita buat. Aja ya. Oke guys, kita masuk ke request pertama ya. Oke, ini ada request dari Alice Official. Kak, tutorial gimana cara kita ngambil buah apel sambil manja dan bawa kayu kayak Kak Milk Tea. Oke, langsung aja yuk kita buat. Terima kasih banyak buat kalian yang sudah request. Nah teman-teman, jadi nggak usah kelamaan, langsung aja kita keliling kota Sakura. Di sini Seven bakalan naik sepeda aja ya teman-teman, supaya terima kasih banyak buat kalian yang sudah request. Nah teman-teman, jadi nggak usah kelamaan, langsung aja kita keliling kota Sakura. Di sini Seven bakalan naik sepeda aja ya teman-teman, supaya jalannya